tere taas! Täna räägime lähemalt fotograafiast. Ükskõik, kas teed pilte oma telefoniga või professionaalse kaameraga, on põhiaspektid sama. ISO, säriaeg ja ava. Telefonis saab neid sätteid muuta pro-režiimis. Kaameral on selleks aga manuaalrežiimid. Kaameral veel lisaks ava ja säriaja ja prioriteetrežiimid, kus saab muuta vastavalt kas ainult ava suurust või säriaega. Aga mis need siis täpsemalt on? ISO on säte, mis lubab muuta kaamera valgust ja müra, mis pildile jääb. Kui oli veel kasutuses filmikaamera, siis tähendas ISO filmi valgustundlikkust ning ise ISO muuta ei saanud. Mida suurem on ISO, seda valgem on pilt, kuid samas seda rohkem müra jääb ka pildile. See tähendab seda, et mida vähem valgust keskkonnas on, seda suuremat valgustundlikkust on vaja. Üldreegel ISO puhul on mida väiksem, seda parem, kuid seda muudetakse vastavalt olukorrale. Päeval rohke valgusega saab ISO hoida madalal, sest väljaspoolt tulev valgus on piisav, et pilt nähtav jääks. Öösel see-eest on vaja kõrgemat ISO, et pildil olevad objektid oleks nähtaval. Säriaeg muudab samuti valgustundlikkust, kuid ka pildistamise kiirust. Mida see siis täpsemalt tähendab? Säriaeg tähendab aega, mille jooksul laseme valgusel sensorile langeda. Mida pikem on säriaeg, kuid väiksem number, seda rohkem jääb pildile liikumist ehk kauem võtab pildi tegemine aega. Säriaega tähistame kaameral numbritega näiteks 1/100, mis tähendab 1/100 sekundit, mis on väga kiire. 1/2 tähendab aga pool sekundit. Toon ühe näite. Kui teha pilt säriaega 1/100, siis ei jää liikumist eriti pildile ning objektid tunduvad olevat tardunud. Kui aga sama pilt teha säriaega 1/2, siis jääb peale ka liikumine ning liikuvad objektid võivad näida udused. Sama põhimõte tekib ka muude objektidega ning käevärinaga. Kui pilti teha pikema säriaega, siis on mõtteks kasutada statiivi, et kaamera oleks ka tasasel pinnal. Kui statiivi pole, võib abiks võtta ka mõne laua ääre, raamatu või midagi sellist. Viimast põhiliseks aspektiks on ava suurus, milleks loetakse objektiivi ava suuruse muutmist. Ava suurus tähistatakse tähega F ning vastavalt suurusele numbriga, ehk näiteks F4,5, F8 või F16. Mida suurem number on F-i taga, seda väiksemaks muutub objektiivi ava ja seda vähem valgust pääseb kaamerasse. Ava muutmine mõjutab valgust ja fookusala. Mida suurem on F-i taga olev number, seda teravam jääb pildil kogu taust. Mida väiksem, seda udusemaks muutub objekti taust. Ava on üks olulisemaid aspekte, mida algajatel tasub õppida kaamerit käsitledes. Seetõttu soovitavad professionaalid tihti alustada ava prioriteetrežiimiga, et algajad peaksid muutma ainult ühte seadistust. Räägime veidi lähemalt ka portreede ja sündmuste pildistamisest. Portreede puhul mängib kõige rohkem rolli ava suurus. Selleks, et inimene taustast paremini välja paistaks, kasutatakse tihtipeale väiksemat F-numbrit, mis tekitab uduse tausta ja seega rõhutab pildistatavat inimest. Samas kui teha grupipilte, siis on jällegi vaja suuremat F-numbrit, et kõigi näod teravalt peale jääks. Soovitatav on fookuspunkt panna näole või lähedalt tehtud portreede puhul isegi täpsemalt silmadele. Nii jääb portree kõige efektsem. Samuti peaks silmas pidama, et säriaeg liiga madal poleks, et käevärin pilti uduseks ei teeks. Sündmuste puhul on oluline meeleolu ja tegevuste tabamine. Selleks, et sündmuste ajal palju sätetega jamama ei peaks, tasub enne üritust oma põhilised sätted paika panna. Nii säästad oma aega ja suudad rohkemaid hetke pildile saada. Sündmuste puhul on oluline säriaeg. Kuna liikumist on üldiselt palju, siis tasuks vaadata, et säriaeg väga madal ei oleks. Muidu jäävad pildid udused. Soovituslik on hoida säriaeg kõrgemal kui 1/80. Välja arvatud juhtudel, kui soovitakse liikumist pildile peale jätta. Sündmuste puhul on mõttekas kasutada suuremat F-numbrit, sest üldiselt on sündmustel kogu taust oluline. ISO tuleb mõlemal puhul muuta vastavalt vajadusele. Nüüd, kui sul on põhilised teadmised olemas, saad hakata katsetama. Võta ka kaamera kätte ja mine pildistama. Niimoodi saab kõige rohkem kogemusi. Kohtumiseni taas!